Esquerra Unida criticamos el anuncio que ha hecho el gobierno del Partido Popular de España sobre la intención de modificar la forma de elegir a los alcaldes. Esto demuestra una vez más que el PP tiene auténtico miedo a la democracia, porque sabe que va a perder la mayoría absoluta que tiene en muchos ayuntamientos. Lo único que les preocupa es mantener la poltrona al precio que sea. No sabemos aún cómo quiere concretar el PP su anuncio sobre la elección directa de alcaldes, pero muchos nos tememos que va a suponer un intento que vaya más para que haya menos democracia en los ayuntamientos, de vaciarlos de contenido, porque el PP tiene pánico a la democracia y hace oídos sordos a lo que le están diciendo claramente los ciudadanos, que no quieren mayorías absolutas, que no quieren bipartidismo, que quieren más pluralidad y más participación desde la pluralidad de esas opciones políticas. El PP sabe que esto significa que va a perder la mayoría absoluta en muchos ayuntamientos y busca desesperadamente y con prisas y corriendo triquiñuelas para conservar las poltronas, que es lo único que a ellos les preocupa. Siempre hacen lo mismo. Cuando saben que van a perder el juego, cambian las reglas del juego y lo que hacen en cierta manera es secuestrar la democracia. Hay que tener poca vergüenza para decir que estos son medidas para regenerar la democracia, cuando es todo lo contrario. Lo más democrático es la forma de elección que tenemos ahora en los ayuntamientos. Lo que sí que habría que hacer es abrir más espacios para la participación cotidiana de los ciudadanos y ciudadanas en la vida municipal, no solo recurrir a los ciudadanos cuando hay procesos electorales. Si el PP quiere aportar a la regeneración democrática y de la democracia, lo primero que tendría que hacer es desprenderse de todos los cargos y responsables públicos de su partido, que son muchos en la Comunidad Valenciana que están implicados en casos de corrupción, porque el PP está lleno por todas partes de tramas de corrupción, que son un auténtico escándalo y una enorme vergüenza.